Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, DPP Sentral Informasi Reformasi Rakyat Kalimantan atau Sirkal menggelar HUT Sirkal ke-12 di Rumah Makan Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani Pal 3, Banjarmasin Timur. Kegiatan yang dihadiri bubuhan politisi ini jua menampilkan tarian Dayak wan kuntau seni bela diri khas Banua. DPP Sentral Informasi Reformasi Rakyat Kalimantan atau Sirkal menggelar HUT Sirkal ke-12 di Rumah Makan Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani Pal 3, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Rabu 18 Maret 2020. Pemotongan nasi tumpeng pun menjadi ciri khas dalam perayaan ini. Kegiatan yang dihadiri bubuhan politisi ini jua menampilkan tarian Dayak wan kuntau seni bela diri khas Banua. Ketua DPP Sirkal Samsul Daulah wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, Indonesia sudah merdeka 76 tahun, namun Kalimantan masih tertinggal jauh bila dibandingkan dengan Brunei wan Sarawak nang berada di pulau nang sama. Sehingga hadirnya Sirkal merupakan jawaban atas kondisi Kalimantan nang wayah ini masih tertinggal jauh dari Pulau Jawa. Samsul Daulah mengajak sabarataan elemen warga di Kalimantan untuk bersatu wan peduli terhadap ketinggalan pembangunan. Karena misi Sirkal adalah menuju rakyat Kalimantan sejahtera, sedangkan visi Sirkal berupaya memberdayakan SDA Kalimantan sebagai rahmat Tuhan, berupaya meningkatkan kualitas baik SDM maupun IPM rakyat Kalimantan. Samsul Daulah mengakui cukup berat untuk melaksanakan agenda tersebut, namun Sirkal terus melakukan pressure dengan gerakan damai wan musyawarah. Papua. Pak, kami tidak pernah minta otonomi ini. Kenapa kami diberi? Kami minta merdeka, dia bilang. Kami tidak minta otonomi, kenapa diberi? Nah, kita yang minta berjuang ini malah tidak diberi. Makanya kami mempersatukan ini agar khusus di bumi Kalimantan ini juga dapat. Kalau tidak dapat, ya berarti pemerintah pusat yang salah. Kalau salah, jangan salahkan kalau menyingkir. Ada penyampaian ke pusat nanti, Pak, secara langsung? Oh, kita sudah sering menyampaikan ini, Pak. Sudah sering dah dialog. Tapi kami tidak didukung oleh pejabat daerah. Pemerintahan daerah tidak mendukung. Ini yang heran kami. DPR-nya, apanya, cuma kami yang ingin. Sebab kalau ini dapat, insya Allah mahasiswa dari SD sampai mahasiswa itu gratis. Kesehatan gratis, Pak, pasti dapat itu. Nang sekarang gratis di daerah Kutai itu, Pak. Itu kesehatan gratis, nggak ada BPJS itu nggak ada. Samsul Daulah berharap urang-urang nang menjadi wakil rakyat untuk turut serta menyuarakan ini agar warga di banua ini kesejahteraannya terjamin wan hidup layak.